illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Mabad, mga tayo mangud na mga kami Islam. In topic ini humajat sa mahaba waktu. So insyaallah subhanahu wa ta'ala pangayon na to fa Allah subhanahu wa ta'ala pangmanin Allah ta'ala pagmampaton in pagtopic na to hadlaw ini. Insyaallah ta'ala magkakakita ng kafaidahan. Atay mangud na mga kami Islam, in topic ta ini hal sin pag-ianon kamaasan. In hakikat sin pag-ianon kamaasan. Pasal mga tay mangud na mga kami Islam, mataod ding ha mga tuhma, mga ittiham, nga mga tay mangud na to, laong nila, indahan long niya sindahan si mga kaguruhan yan, at awadahan sinamon zaman ini, inilong niya dahan bako. Asawabi ni mga tay mangud na mga kami Islam, so way kahatihan sin tiap-tiap Muslim in hakikat sin pagyanon kamaasan. In kalimah kamaasan bang siya Arabic nga abaa. Ni abaa atau salaf. Ati sin mana sin kamaasan ini pangko mga subo unim mana sin kamaasan in hati niya mga nakauta. Sabaka na nakauna rin kato. At yan nakauna sila rin kato. Sabab ini ang kanin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mang siya magpamisita kubur inagi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mang siya dumatong fa kubur lo nga assalamu alaikum ya ahlad diyar yaghfirullahu lana wa lakum wa antum salafuna wa nahnu bil athar. O kamulong sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau kubur na murah-murahan ang punon kami sin Allah taala iban sin kamo na in kamo yamyunana wa antum salafuna in kamo yamyunana in kami muruda. Ang kaning pagtakon tam si mga kaguruhan magdakwa sila rindi amon lang nga pagyanon amon kurikulum nga dan amon lang nga akida amon lang nga pagtakon dakwatus salafiyya dakwa salaf mana sin salaf amuna ini intumpukan pagyanon kiyarita sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amon intergeneration ya sinagi sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul quruni qarni in sarayo-rayo generation ko amon generation ko. Thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Pag-us next yaw na muna yung mga students si mga sahabat amon yung mga tabiin. Pag-us yaw na muna yung students si mga tabiin isab amon yung asba tabiin amon yung pagtakon sila salaf mga kamaasan. Ba'da dalik puwasin niya tulong si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inya to khalaf na monarki na siya di na matao din pagkhilaf pagkinang si mga bid'ah. So mga tayo mood na mga kamasawing pangadyan na to ni pagyano na abaan ang mga kamaasan na to. Una-una subay butangon na to papikilan na to mga tay mangud na to ha kami Islam ina kami Islam bukon na kami mabago. Ina kami Islam bukon siya kami mabago. Pasal in kami Islam kaya wa siya rin nga kalima sin lam iban nun magmana rin sabi na kami Islam aslama inati na mag-surrender ka fa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina kami Islam magmana sa inkiyad at ta'a magtaat ka fa Allah ta'ala. Magtawado ka magtaat fa Allah subhanahu wa ta'ala magmana rin sabi siya silm. Ati sinsil na hindi bukon siya biasa panton hambuk mana niya salamat ati niya peace magmana siya rindi nidam sara ang kalong sin Allah subhanahu wa ta'ala udkhulu fis silmi kaffa ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa o kamo bariman sud kamo pa kami Islam kasara-saraan ni hati na makad ko to da sarasin na kami Islam metin Islam kanina kami Islam bang mukatong pa literal sense nas nakauni na ka masin Yahudi ban nakakamasin Nasarani bang amon timindog mas nakauni na ka masin Yahudi ban Nasarani sa ina kami Islam bukon siya ka wahangan sin tao bukon besi na ka masin Yahud kaya wa siya hangan sin tao yaon atawa nabi yaon pagpatay niya nganan siya rinon biasin Christian kaya wa sa angani nabi isa biasin Jews Yahud kaya saringan din kan Juda anak Yakub tabi sin Bani Israel. Kaya wa sa ina kami Islam bukon siya kaya nga sin tao bukon siya kaya nga ni Nabi Muhammad ina kami Islam asal haadarat sin Allah ta'ala kami Islam way papanjarin katan ini asal kami Islam na inna ad-dina indallah Islam mana sin Islam papanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala ingkatan ini bagtagifun fa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanha kalima makna niya ingkatan sin Nabi ina kamanila kami Islam katan sin Nabi ina kamanila kami Islam pasalin sila si murender fa Allah nagtagifon sila tunggal fa Allah subhanahu wa ta'ala way kanila nagsakuto fa Allah in sila miyakara sarasin Allah ta'ala ha kalima in sila Islam ina kamanila. So kaya lagi mga tayo magod na to hindi iman si mga Quraysh sa zaman sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diungugnuan nila ina kami Islam in panghati nila long niya hadis saba
Bako lang niya agama, bako agama. Bukon, inagama Islam, bialik sadya sinallahu ta'ala kahinapusan Nabi, asal si agama ang kampi panjaring katan pasal sinagama Islam. Asal ito, sa mga tao, ipanghati nila yung garib, magkaino-ino. Ang kanlong sinabi, bada al-Islam gariban. At ininagam sa magtagna siya sa makaino-ino. Magkun siya to bako, sa makaino-ino hapangatod si mga tao ipanghati. Uy, nila kaya hatian, pasal malayo yung generation, pagsulangan si mga nabi. Bago siya nagpatindog man yung nabi, magdawa man sinakami siya panghati nila bago. Uy, nila kaya ingatan, ingkatan, sindira, risala si mga nabi. Hambuk da manauhid fa Allah, mag-surrender fa Allah, mag-ingkiyad, magtagifon maraw fa Allah ta'ala. Iban si makat sin syaraan niya, amiyat to indakan sin Allah ta'ala pa mga nabi. Sa maino-ino mga tao. Nabiyaras hindi ka to, maino-ino sila bang mga sopa, may mga kaguruhan, nakapangadji para way hula. Baitaan sila silinin siya rasina kami sem, kamaanahan ng Quran, yari manay pangati nililong niya dahan bakusan. Dahan bako. Way roon mga tay mangod na mua kami Islam dahan bako. Ingkatan sindahan bako inyan bida. Ang kansyangan ng bida pasalhin ng bako. Mahudat. Bangaon mahudat on muhdith. Maghihinang bangaon mubtada o mubtadi. Naghinang simbida. Ang kasemyanan, uno-uno hinang puasin Nabi Muhammad ang pamuhinangan siya nagtasrik o naginang kosara amon niya uning pagtagbida. Bago siya, Nabi uning pangasubo. Uno indalilin Muslim magkaingkiin mga biya o pangadji ini magkakada kamasan. Untuk mga tayo mangod na mga kami Islaming kamasan dua klase. Kamasan buntul iban kamasan laung. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamasan nagdasin na kami Islam sa insya kamasan buntul. Ingkatan si mga kanabihan din kanadam sampil kahinapusanin sila kamasan. Kamasan buntul hakalima. Sa ingkontara si mga nabiin sila ito katan kamasan din. Dia ka na Firaun, dia ka na Namrud, dia ka na Karun. Ingkatan sin kontara si mga nabi, ang kanabiyotang sinallahu ta'ala mga alamat nila yan na dunya. Uni na kisin Allah, kul siru fit ardi sumanduru kaifa kana akibatul mukaddibin. Pamungan ba yung Muhammad kanila? Palibuta kanila inggumi. Pakita kanila lang sinallahu ta'ala unin jimatu ha mga zaman sila mga kamaasan. Amon si musulang nga kabayan sinallahu subhanahu. Ipakita sinallah. Ipakita sinallah in Dead Sea. Aunuliuwi mga luti. Mga kabantutan, ipakita sin Allah subhanahu wa ta'ala in Red Sea hauno sipak indagat inikatan pagdil sin kamaasan buntul iban kamaasan laong impiak bisaran na to rin di mga taymangod hauno kamaasan kita nakakad kamaasan buntul amunin na etikat si mga nabi atawa kamaasan amun puasin mga diakan si nabi naginang sila bida atawa mga kamaasan amun mga makadda sila mga kamaasan nila ang mga kanda Firaun diya ka na Namrud. أولي نغسن الله تعالى بكايات أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وأمروها وأكثر مما أمروها وجاءت رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون لو سن الله ما يري sila maglibot sin dunya ang panila kita uno injimatu si mga nakauna kanila unin ending si mga kanila akiba. In ending si mga nakauna rin kanilang sila paano asyad minhum kuwa. In nakauna rin kanila lang sila mas makusog pa imbaran din kanila. Ini-address sin Allah ta'ala pa mga Quraysh. Pasalinaki sin Quraysh may taya Muhammad binan mo inakamasing kamasan na mo. Mawa mo tala kaning kamasan na mo. Ipanghati ni Nabi Muhammad nagdarasin mabago. Way nila kaingatan ni Nabi Muhammad nagbalik sa jasin akama amun akama na kauna rin ngakatan amun dirasing kanabihan di nila kahatihan inakini ya Muhammad may tamutinggalan in kamasan na muri amun ini katindog sing kamasan na mo ipangati nila Nabi Muhammad yaon di mga kamasan nagdaraba ko na bunna sa to mga pamahaming katanyo na akama dahan ba ko dukalan ko pasali niya naginang-inang na akama sabat maling ka ni Nabi Muhammad way sa naginang akama bialik niya sa jina akama amun di akan sinallahu ta'ala katan Nabi dua klaseng kamasan punto 5 laong na inakisin Allah ta'ala in mga kamasan na kauna rin kanila may itay sila mga Quraysyan in mga times in Thamud amunin nabi nila Nabiullah Saleh in times in Hud in nabi nila amunin Nabiullah Hud in times in Lut in nabi nila Nabiullah Lut iban si mga kanabihan mga ashabul ayla in mga inikatan kapangadyan mga kamasan nagjawabing kamasan buntul ibang kamasan laong kamasan timatawak wahiring Allah ta'ala mangdaki si ma'ruf manglangi si mungkar mangdaki si tauhid inopositing kamasan nila manirik fa Allah subhanahu wa ta'ala sumakuto fa Allah ta'ala himinang bida himinang si mga maasiat aunin pag-anon di iniagaran si mga Quraysh pag-anon nila among kamasa nila si musulang pa mga nabi na kauna
Biya mga kanabi Allah no, biya kanabi Musa, biya kanabi Isa, mga kanabi hanaon katan opposite nila, nagdadawa sila ini kamasa na kalima, na sing kamasa na kalima, nakauna, tao nakauna. Bangko nakauna, whether marayaw ko ibang bukon, impagtag kay mo kamasan. Salaf, nakauna sila. Hakalima salaf, ang kanapagano salafia, mga nakauna. Abaan na mga kapwa na to nakauna. Amo niya yung pagyanong mga kamasan, mga tayo muna kama Islam, nabiyaon. Ang kanin Allah subhanahu wa ta'ala, beitaan niya kita hali Firaun. Uni na kisin Allah subhanahu wa ta'ala. Atay mi Firaun, kiyaw na siya sindakat. Uni na kika na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Firaun kamasan, nakalima kamasan, ba't nakauna? Inara niya nagluwat kamasan, buntula muning kamasan Musa. Amo ni mabana to akaran, amo ni niya akaran, disab si Nabi Muhammad, amo ni niya akaran si mga Nabi puas niya. Uni na kisin Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Yunus. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَنَادِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً إِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Long sin Allah subhanahu wa ta'ala alaw ini Firaun syafaatun na mo imbaran mo mayta litakuna liman khalfaka ayat. Ba't ko mahinang sabab, mahinang ko padduman ibrah, mahinang ko suntuan, mahinang ko suntuan kapangadjian, bukon suntuan namun pamarayaw, suntuan kapangadjian si mga mano sa liman khalfaka, amon mga sumunod zaman puas mo. Ba't nila matali, iyarin hinang sinallahu ta'ala mga kamaasan si musulo nga kamaasan buntul amunin nabi. Amunin hinang sinallahu ta'ala kamaasan kontra sin nabi, amon kamaasan buntul in sila ini kamaasan laong biya nakanda namrud. Ang kalang sinallahu ta'ala inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. In katoran si mano sa di naman makati sin ayat na mulong sinallahu ta'ala. Na tay mangod unin dalil muslim magkakada kamasan, mayroon dahan ba ko? Indahan ba ko bang usulon nito maghinang bidam yan indahan ba ko? Inaki inallahu subhanahu wa ta'ala baitan kita surat Baqarah. Unin sifat si mu'min kaya baita sinallahu subhanahu wa ta'ala. Inallahu subhanahu wa ta'ala baitan kita sin sifat sin bariman. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka. Imbariman long sinallah nagkakahakad sila unin piaturun maun kay mo Muhammad. In pagyanon biyaw na manangadji ini manakahati na sin Quran katapsiran nila kaingatan nila na sin Quran lugatul Arabiyah na inya to nagkakahakad sila long sinallahu subhanahu wa ta'ala bima unzila ilayka kaya kahakad nila unin tiurun maun kay mo Muhammad. Dahil Nabi Muhammad kamasan. Naam, siya yung kamasan at siya pinagdasin na kama Islam. Nakauna pa sa rin nga kamasan mo nagakarimari pahula Pilipinas nagdaasin na kama. Batin Nabi Muhammad impunan mga agam Islam. Sa Nabi Muhammad inakam Islam asal sa timitindog na darat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ang kampi panjari sinallahu ta'ala yung katanin ni pasalakam Islam. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ang kana Islam dili umum iwan khas. In umum inakam Islam lang Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab simula pera sinallahu ta'ala yung kanabihan amo na magpatindog sinakam Islam. In khasari inakam Islam hindi ha mga tiap-tiap nabi dugay in kasara-sara nila sa mga parakala furo. Mga furo besin nakauna nabi ato manjari maginom alak halal pa way pahiaram sa pagawat mari pa Nabi Muhammad hiaram din alak sa mga usul panauhid pa Allah taala yung magtag-ipo di man mag-surrender pa Allah sibo katarin risala di rasin nabi lilumo amati na kami Islam na yung mga barima nagkakakad sila unin piaturun kay Muhammad uno pa wa maun sila min kablika ya Muhammad yung mga bariman kakakad nila uno piaturun nakauna rin kay mo. Nauni nakauna rin ka Nabi Muhammad. Mga kanabihan, nakauna rin ka Nabi Muhammad. Nabi Allah Yusuf, Nabi Allah Yunus, Nabi Allah Hud, Nabi Allah Saleh. Nakauna, Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Adam. Mga Nabi Allah Ibrahim. Ingkatan sila ini nakauna, kaya kahakad katan simbar iman puasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amayat tinagkamasan, ang kanakit na mag-iyan kita suratul Fatiha. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ko na to di Allah yung pagtag-ipo na mo bunal, wa iyaka nasta'in ko na yung pagpangayon na mo to, duway na ruway. Ihdina siratal mustaqim. Hidayati ba kami Allah pabuntuldan. Siratal ladina anamta alaihim. Ya Allah paagara kami ha mga daan si mga sila amun alaihim halum rida mo. Sa di oy beita sin Allah sin sila. Hauno takabakanin sila ini. Beita sin Allah taala ha mukayat ayat sa suratul Nisa. Lang sin Allah duaring surut niya mga tay manguda kami Islamat ko makakadamon diuro amo makangputag pituhang kaadlaw maglima waktu ko diuro amo siratal ladina anamta alaihim. Paagara ba kami Allah mga daan si mga sila among keridaan mo. Di beita na sin Allah siyo sila. Lang sinallah suratul Nisa wa may yuti Allah wa rasul duaring surut niya isyusi nagtaat fa Allah yung pa rasul fa ulaika ma alladina anamallahu alaihim pakaron na sila sinallahu ta'ala ha mga sila mga tumpukan ini kaya kalasahan sinallah isu naman minan nabiyin ding ha mga kanabiyan ang gatos kawan tagupat ngayon nabi ibang tung gatos ang putag lima rasul
wasiddiqin, iwan mga siddiq, mga sahabat sing kanabihan, yung mga sahabat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasalihin, iwan si mga kamaasan buntul katan naghinang amal ibadat, wasuhada, iwan mga kamaasan nagjihad fi sabilillah. Ampay minin Allah Ta'ala amuna ini mahinang niyo long sinallahu Ta'ala rafika hasun rafika aw long sinallahu subhanahu ininin sarayro tumpukan hasun rafiq. May nang maglumbang panon. Amaya timbeta sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ang kan nakita imian pag sinalaihim ya Allah para ba kami mga kamasan keridaan mo. Amo na beta na sinalingan nila rin di kanabihan, mga salihin, iwan mga siddikun, iwan si mga suhada, beta na sinallah sa lingkat-lingkat tumpukan ingkatan ini kamasan buntul. Napag-uusunin oposit si mga ini. Beta talam sin Fatiha amun dua tafallahu taala ghairil magdu. Ya Allah mo ba kami para makirukalum. Literal maana niya in Yahudi na kaunin agama sin Yahudi. Bang hamana. Pasal timindog nas na kaunin agama sin Yahudi. Sa inagam Islam mo siya petindog hangan sin tao. Ato miyate nambuk Nabi yaon petindog gabi po kasi pagkamatay si Nabi di inagam Islam maana niya biasin lilay katukay na imaana sinagam Islam ingkatan ni before pe panjarin lang itiban sin lupa ya panjarin katan si mga Nabi maana niya magtag-ipon hakam Islam ati naman uhid fa Allah taala way sa nga angan sin tao sa literal sense nakaunin agama sin Yahud sa unin na kay ghairil magdu ay mo ba kami Allah para agama sin Yahud na Yahud na kaunan nga mga agama mga dinul atik, mga agama na kauna sa uno, lianap sila sinallahu ta'ala may tadi sila makada mga nabi amun kamasan buntul. Walad dalin, mas nakauna pinagama sing Christianity rin kato, Muslim. Literal sense, sa inagama sing Christianity, biat turay sa binjimatu kanila, nalaong naisab sila, asaba biaon in sila lang sin nasusalawsam na mga di nga mga tapsiran niya to dalal, nalaong amo ni mga Nasarani. Na mga tayo mangod na mga kami Islam, yat to inyapas na to kamasan, among kamasan buntul, bukon kamasan laong. Murah-murahan pakarong kita sinallahu ta'ala kamasan muntul biar sinagay si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu mati yadkhulul jannah ingkatan sinumat kumakasul fasura illa man aba eksip hindi mawa long si mga sahabat wa man ya'ba ya rasulullah isin di mawa surga long si Nabi wa man ata'ani dakal jannah wa man asani faqadaba isi magtaat kako mawa sumul pasurga hindi mawa magtaat kako di mawa sumul pasurga na mga tumatay mo na mawasan patungtong kaniyo wa akhiru dawa alhamdulillahi rabbil alamin.